بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. وأيضا قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره. Дала къайле цӀенъяьлва Илисха-Юртара Хьажий. Илисха-Юртара Хьажас аьннад: إذا خرج الرجل المسلم لزيارة أخيه المسلم. Бусалба саг ший бусалба воша волча зерате ваха аьнна аравоале. Зерате ваха яхар фуд, саготал из волча чай мала ваха воде яхар да из, дӀа вай оршот бийса яц укхаза ювцар. МоллагӀа хьай бусалба гаргара саг вале, моллагӀа бусалба саг ва хьа из, цхьаккха гаргало бахьан долаш, болх бахьан долаш, гӀулакх бахьан сий водаш вац, бусалба воша ва, Даьла ший духьа из волча вахар деза да аьнна, араваьнна из волча водаш ва хьо, хьоашал водаш ва хьо. Бусалба саг ший бусалба воша волча хьоашал ваха аьнна араваьлча, فكلما خطا بالرجل اليمنى كتب له الثواب الكثير. ХӀара аьтта ког цо мел ловзача хана, гӀа мел боаккхача хана аьтта когаца боккха маьл язбу цунна. وكلما خطا بالرجل اليسرى محي عنه الذنب الكبير. ХӀара аьрда когаца цо гӀа мел боаккхача хана доккха тӀера доал цунна. والأرض التي مشى عليها مع غلظها على قدر مسافة 500 سنة تكون له يوم القيامة عمادا من نور. ХӀаьта из шийна тӀагӀолла дӀаводаш дола лаьтта дий, из лаьтта. Къематдийнахьа из шийна тӀагӀолла дӀаваха волаш дола лаьтта 500 шера бахьал бола наькъий сомал кӀоаргал дий, иштта кӀоаргал хьалаийца из лаьтта. Цун когаш Ӏотлийза долаш дола тӀагӀолла укх лаьтта доацаш, 500 шера бахьал болча наькъа, иштта кӀоаргал Ӏочуваха из лаьтта дий, хьалаийца долаш дола из, иштта сомал лаьтта, къематдийнахьа цунна нуре боагӀа хинна дӀаоттаргда из лаьтта, дӀаоттаргда из лаьтта, йоах. وتشهد له أنه زار أخاه المسلم. Цу лаьттас тешал ма дергда, ер саг ший бусалба воша волча хьоашал ма вахавар сона тӀагӀолла гӀа а боахаш. Сона тӀагӀолла гӀа а боахаш, хьоашал ма вахавар аьнна. Тешал ма дергда цунна, йоах. Из цхьа совгӀат дий цунна, йоах. وإذا خرج الزائر من عنده, из хьоашал дӀавахар, цига ваьгӀа а ваьгӀа, ший бусалба воша волча, гӀийбат ца деш, гӀийбат де йиш мичай вай, йоахари ца дувцаш, бӀехадар, водар, ийшадар ца дувцаш, хоза шоашта мегаргдолаш дола хоза къамаьл даь, хоза баьгӀа а баьгӀа, хоза ха а яьккха, чай а менна шийна, цигара из юха араваьлча, يخرج مغفورا لذنوبه, ший كيوم ولدته أمه, ший нанас ваьча дийнахьа санна, къинойх цӀена волаш цигара араваьннача мо воагӀаргва из, йоах. Доккха совгӀат дийца тӀаккха. Пайхамара мел дукха хьадисаш да цун. Цох лаьца хьадоагӀаш дукха хьадисаш да Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, бусалба саг бусалба воша волча зерате вахара, е хьадисаш да, цигача Пайхамара аьннад е мел долаш дола къамаьл. Цудухьа устазо ма аьннадий, Дала къайле цӀенйойла: Дала ца доссадаьр Пайхамаро кхайкадаь дац шоана, Даллеи Пайхамарегара доацар ше дена дац шоана. Деррига хӀамани хьадисаш долаш, Къуръани бух болаш, хьадисий, Пайхамара суннатий бух болаш да. Масала, вайна цхьачарна довзац из, цхьачарна довз из. Из мара кхы башхо йолаш дац. والحمد لله رب العالمين.